Lakhain ko rapli arnam langpi mate diopani constituency ka parlo ke damtang arkoi ni phai khri siarni anelo por phai ke pa por pen jilang sorong along ingtang kring APHLC asong pen marketing ponalong BJP Congress la pen CPIML asong along don pharo isira ingkoi APHLC asong along kaching bedun Karbi Anglong Autonomous Council along ke damtang ningkan phola pen non ke charibom a sarkar bulati BJP a sarkar mati parivartan a sarkar henlo Lapen Karbi Anglong pen rachari asong kangtang kring polote APHLC asong henlo. Labangsa asong pen non along Karbi Anglong atokano anta mai kedo chimit me pin ason. Inglong aso kalidera tumapan water list ing thanangji kebe ke chia so angtan kiplung ji lapen me thang Karbi akhaya tumapan kacherai kompon ji aphan kache thanchimum kache song pen chenglok ason sai kideng pon ingtang kring pen sai deng pon bom wang bom si kedamtang arkoi ni phai khri siar ni le thota ji lang solong APHLC asong pen mai deng pon si BJP asong pen don phokep Congress pen don thongkep CPIML pen doning koila pen ASDC asong pen doning koi kaddu kawe don pharoi sira ingkoi atuk methang asong pen ning ke phophe ning kang samse pen ajok APHLC asong long chepa okdun tanglo Ati non api ki bang bom tu masih resipo itu tang BJP atung bahan ke hadi latung ke inthan bom langkon pelo nasi senior tu hake dutang lo lema omai di langkon pe po non aki mi bang pasal tu important dipo masih grass level itu thang raci dia di rong so ke posi ningi ci thela phan itu MLA mumin bhara pahai lo nang kami bahas ke pon cingki pame pa pi manglang lo apela pisa mukut mahan to pha kon 7 ninka sami cepat duk lo lang pahai lo ni he masih hang bang camping ku tamina phan ali Heglong lo, la samina pipo puritum Karbia khai along rimate dim arong bangke alin nang pilo, bang so dim bangke ekdom pakka nang heglong i dopani adang sami Karbia long adang tungka tu chini sami dopani long bangke Karbia dang so khai long adim brote ali pakaji sami hitung arleng along na ho ta kimiari lalo asi tum pini bangke don forest doning ko bangke itum BJP pen ke bang tum asi ghor do itti Labang so mai long bindo ing tia hin pen mai chari ponlo Labang so maya long aluhi sarpo man pen APHLC mai phuje ai kathar Bikram Hanse Samson Teron APHLC lamjai sarpo angtong inti kathar Rajesh Tiso Sarkiri Rongphar Anthony Bongrun Lapen Halapu Rongasar Sil Timung Lunse inti Nokbe inti Dhon Singh Rongpi Sarthe Rongpi Lapen Nambor Rongpi atum chetong donsi maya long RDP dun Maya long je ai kathar kaning je pona tengke Karbi Anglong ke inglong aso kali atum ke longle phelang ahem phu kali ahem phu atum lake ilitum hello non ke phan pharong bong pen non ke inglong aso atum aphai nang jum bom ke che ke be atum si aphai nang bat bom tang lopusi ningje pon Lapen MP Horen Singh Bepen Karbi akhai Lucifer ke APHLC mai phuja ai kathar henlo pu ki pu apu thak jai kathar pen lamwa ki pipon ke Bible pu hai hisi Christian hinopik pu kipu damji pu afansi kipu pusi lamwoi pipon lake alang litum le ninggi gali lake ke chi tum se ke toy ka paningje Karbi Anglong pa vedet nang po phak lake lasin non ta alang litum ningje tang le lo ni litum ke APHLC pen ni tum dharmo lam ningje tum te lasin ni tum ke thak dun morem bom lo se ta thak dun dilote ni tum ke rem lu pusi matha daji a hoklo ni tum ar lupen kopine duk pun ni tum matha daji la si ni tum la ke chingwai et lo ni tum non ke che thak dun det pu la pen Lucifer pupilo la ga Bible long si dole la so Lucifer popot ke alang li tum Bible pu pudam de si Lucifer pu pudam Christian pu kang tum ke alang li la pu yo Koila mati pen Samson ingti Karbi Anglong live